Sing. Come on, you sing now. Babe, stop jumping. Go. You sing happy birthday. Faster. Happy birthday, mommy. Happy birthday. Faster. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, mommy. No, come on, you sing. Come on. Faster. Go. Go. 10, 10, 10, 10. Happy birthday, Jacob. Happy birthday, mommy. Happy birthday. Come on, you sing properly. Nah, no more picture, be. I will turn it off. No. Oh, you sing. Come on. Sit down, sit Oh, come on, you sing. Happy birthday. No, you sing first. Happy birthday To you. Come on, Happy birthday to you. Come on, stop moving. Sige na. Sige na. Dali. Dali na yun. You say happy birthday, mommy. Happy birthday, mommy. I love you. Love you. Okay. Happy birthday, mommy Nana, and I love you. Mommy, I love you. Ay, nasa. Happy birthday, mommy, I love you.
Happy birthday, Tita Nenen. Thank you sa tanan nga imong gitabang namo. Thank you nga nahimo ka namong inahan at tatay, inatay. Nahimo kang ina at tatay namo. Ikaw mo'y amo ikaduhang inahan. Kami ang imong mga anak nga niagi sa imong ilok. Nga sa imong ilok jud tanan, ako, si Kuya, si Gingging, si Kuya Jun, uban pa man nimong pag-umangkon. Daghang kayong salamat sa imong pag-iya namo sa mga anak ni Papa. Salamat kay sa akong mga igsuon. Salamat kay sa tanan. Ikaw mo iniingon nga nakoy mga pag-umangkon, mga igsuon nga nagminal dito, may sukol nimo, mukuan nimo, miyong ka, kung ganahan kun mo na ako, ganahan po ko ninyo, pero kung dili mo, dili po ko. Daghang kayong salamat ita mo, ito na ako nga mahadlok doon kung mutukol ni Bukay, kung wala ka, di ko ka-eskwila. Maski nagduha ka tuig lang ako nag-eskwelahan, pero naaka gihapon. Salamat kay Stanan. Salamat sa mga pagpa-eskwela na mong gingging duha. Salamat kaayo. Sa kalisod, sa kalipay, sa una, na-experience na ako nga niyong kakaundang sa kay wala kay pantuition, pero nagpangitaan ni mong paagi iba kong ipukaw sa alas 3 kag lahon kaya makalayga kaya makaipa-enroll kay naanay pang tuition ako. Salamat kay dita tungod ato pero nakayong kung maskin og kuan lang naa ka nga nitabang na mo maskin og nagkalisod ka kay naapas lula naa ka murag mangita kag paagi nga para maka-eskwela ko. Daghan kay salamat kay tanan. Salamat nga one call away ra ka namo mo tawag minimo ko na may mga problema naa ka nga mugiya namo. Daghan kayong salamat kay tanan tita. Daghan kayong salamat. 1 million nga salamat. Million thanks kayo. Salamat. Happy birthday. Happy birthday into Mommy Nene. Happy birthday, Tita! Wishing you all the best, Tita. From all of us, Jacoby, Ken, and Girly. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Jacoby, clap! Happy 68th birthday! Maayong lawas kanunay naami diri karon tungod nimo dili lang kay tungod ni mama but sa imong food nga pagkaayo sa mga. So we are wishing you a very fruitful day, and of course bisag late rin siya kay ang birthday 16 month pero amo gyapon ning gi-prepare para nimo. Once again from the bottom of our heart, especially sa kuha kay you've been my second mother, no? Mas mutuo ba ikon nimo kay ni mama. Anyway, happy birthday and I love you. So, okay, happy birthday Tita and God bless. Stay healthy and see you around. And kuhan ka ng ayo-ayo dito sa imong kuhan balay-balay dito sa Lassie. Okay? Happy birthday! bye-bye, love you. Bye. Love you. Nen, happy birthday. I miss our company. At sa una pa, nga ikaw mo'y mamamama sa akong mga anak. Kano sa magkamuari dire. Ay, happy birthday, Nen. Tigol na ka, Nen. Kay, birthday nimo sa 16, 51. Uy, 68 na ka. 68 na, kay 1951 man. Unsa may atong handaan sa may litsono nimo. Ug ari dire nen, di aman si Boxer. Happy birthday, Nining, Mommy Nining. Wish you all the best and may the Lord God bless you. Good health and be happy on your day. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy
Happy birthday. Happy birthday! Hello, Nen. Happy birthday. Gusto gugta ko nga magtambong sa imong birthday. Unsaon man nga kabuhion man ko nining bugnaw nga panahon. Usbon ko, happy birthday. Hinaut unta nga daghan pang mga katuigan maabot sa imong kinabuhi ug maayong panglawas. Happy birthday. Once again.